איז אונז גיימער זעהן דא, וואס קוקסטו מיך אזוי אן? פיין. איז אונז גיימער דא זעהן די שירת דבורה. סאו די מעשה האבן אונז געזעהן, און אונז האבן שוין געזאגט אז די מעשה, די שירה גייט משלים זיין חלקים פון די מעשה וואס מ'האט, מיר זענען נישט מבאר אין די חלק וואס די נביא פארציילט. און די שירה איז מיין איך נישט דא קיין איין פסוק וואס מ'קען פארשטיין. so בעצם איז ממש impossible, באמת איז אזוי ביטער שווער, so we'll do our best, כ'האב פרובירט צו זען וואס די מפרשים זאגן, די אלטע מיט די נייע, אלע מיני מפרשים. דאס הייסט א גוטע שירה, א שירה וואס פארשטייסט. אה, יא, יא, so מען דארף אבער איבערלאזן אביסל אז מען זאל יא קענען פארשטיין, און די ביסל, יעצט איז אזוי, ותשר דבורה וברק בן אבינועם בימי לאמר, so די שירה זינגען דבורה און ברק, יעצט ס'העלפט אז ס'איז ביידע פון זיי, ווייל okay לאמיר זעהן, so דאס איז די שירה וואס ס'איז בעיקר שירת דבורה, און לאמיר זעהן, פיין, איז ותשר, איז וואס איז די וואס איז די וואס איז די געדאנק פון די שירה? די געדאנק פון די שירה בעצם זייער ענדליך לכאורה צו שירת הים, און דאס איז אז כלל ישראל האט געהאט א גרויסע ישועה, יא זיי האבן געהאט א גרויסע ישועה, זיי האבן געזען די יד השם, און די אייבערשטער האט זיי געהאלפן, זיי האבן געהאט שונאים, די אייבערשטער האט זיי געהארגעט די שונאים, זיי געראטעוועט, איז דעמאלטס די נאטירליכע reaction פון א איד איז, אז זינג שירה צום אייבערשטן, לויב די אייבערשטער, דאנק די אייבערשטער, און די חלק פון די שירה בעצם describe די פראבלעם, describe די threat, יא, די די אמר אויב ער די וואסער געחלק שלא תמלא מנפשי אורי כבד רשעים מידי, זייער א שרעקעדיגע פסוק יא. ושבתי ברעך איך זאל זיין מדירה. right? so דאס איז די יא שיר השם כי גוי גו ס'איז ברעך ברעך ים יא גוי גו אלע מוז גייען יא דאס איז די point אז ס'איז געווען דא ס'איז געווען דא א גרויסע threat ס'איז ברעך בוי ושירה להשם, אז ס'איז דאס. איז דאס די געדאנק בעצם פון די שירה. ס'איז א א, כ'ווייס נישט צו ס'איז spontaneous, אבער ס'איז א א expression פון כלל ישראל'ס feeling דורך די נצחון, און דא בעצם איז עס נישט שירת הים, ס'איז דא אפאר יסודות'דיגע חילוקים צווישן די שירה און שירת הים. שירת הים בעיקר רעדט ארום די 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 שונאים, די מפלה פון די שונאים, און די future פון כלל ישראל. יא, דאס איז בעצם די צוויי נושאים פון שירת הים. די past, די past וואס האט די threat פון די מצריים און ווי אזוי זיי האבן געליטן, און און די future פון כלל ישראל ווי זיי גייען אריין קיין ארץ ישראל. דאס איז בעצם די צוויי נושאים פון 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 שירת הים. שירת דבורה איז סאך סאך מער focused אויף די מעשה וואס איז דא געשען, די threat, די פראבלעם, די עבירה צוליב וואס ס'איז געקומען, און נאכדעם די ישועה, און זי דארט האלט חשבון פון יעדער איינער דארט וואס איז געווען אדער אויף אונזער זייט אדער וואס האט, זי גיבט זי גיבט אויס ציונים, יא. די שבטים וואס האבן ארויסגעהאלפן, די שבטים וואס זענען געווען חצי חצי, די שבטים וואס האבן בכלל נישט געהאלפן, און זי דא האט א חשבון מיט יעדעם איינעם, so זי איז נוקם ונוטר דא אביסל, און די וואס האבן נישט געהאלפן, על כל פנים לאמיר זען וויאזוי ס'שטעלט זיך אויס, אבער again דאס איז ביטער ביטער. איז אזוי. בפרוע פרעות בישראל. וואס איז טייטש די ווארט פרוע? וואס איז די שורש פרוע? אה, זאגסטו לכאורה בלשון חזל, א ווארט פון צאלן, פירעון. דו קענסט אזא פסוק אין די תורה למשל? פירעון, אזוי הייסט עס אין די תורה? פרעתי, אזוי הייסט עס אין די תורה? איך רעד נישט פון חזל. פרעג, דו געדענקסט אזא ווארט אין חומש? אין חומש לכאורה איז דא שלם, ס'איז דא, איך ווייס נישט פון אזא ווארט. די שורש פ' ריש עין אין די תורה מיין איך איז דא, וואס? איז מיט א אלף, איז דא מיין איך אויף צוויי צוויי ענינים. פורעניות איז א דריטע, אה, so פורעניות, פורעניות איז יא דא אין די תורה? כ'מיין אז נישט, כ'מיין אז נישט. ניין, ס'איז נישט קיין, דאס איז נישט די טייטש, די פורעניות איז נישט קיין ווארט, פורעניות מיינט צוריק צאלן, מלשון פרעתי לכאורה, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. איז אזוי, ערשטנס, ס'קען דאס מיינען, meaning לשון. מען קען נישט ווערן צו stuck, ווייל אסאך מאל, בפרט אין א שירה, א שירה בארגט ווערטער פון אנדערע שפראכן אויך. יא, אין שירת האזיני איז דא ווערטער וואס זענען להדיא אראמיש, כ'מיין נישט קיין ספק. דם ענבים תשתה חיימר, חיימר איז נישט קיין לשון קודש'דיגע ווארט. יא, אבער מען רעדט פון א שירה, איז א שירה גייט מען ארויס פארקערט, דאס איז דאך די די די, עס איז completely acceptable צו זאגן אז ס'מיינט בפרוע פרעות בישראל מיינט ווען דער אייבערשטער האט זיך נוקם געווען פאר כלל ישראל'ס וועגן, בפרעות בישראל איז ווען דער אייבערשטער האט געמאכט פורעניות פאר די גוים וועגן די אידן, און אזוי לערנען פארשידענע מפרשים. די די אנדערע משמעות'ן פון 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 פ' ריש עין איז אדער מלשון פריעה, דאס איז אויפעפענען, ס'איז מגלה זיין, דאס איז איין שורש וואס מען זעט אין תנך, און די אנדערע איז גדול פרע שער ראשו, לאנגע האר. דאס זענען די צוויי אנדערע שרשים פון פ' ריש עין. יעצט אויב ס'וואלט געמיינט עפענען, איז דאס אזוי נעמט רשי, רשי זאגט ווען ס'איז געווען כשבאו פרצות על ישראל, so רשי לערנט די ווארט פרוע מלשון גילוי, יא פון עפענען, אזוי ווי ווען די, וויאזוי גיימער אונז לערנען? אונז ווייסט מיר נישט, וואס ווייסט מיר אונז? so איז יא פרעה פרעות בישראל לויט רשי מיינט ווען כלל ישראל איז געווארן exposed ווען ס'איז געווען אה, זייער גוט, זאגט אברעמל אז לכאורה בישראל איז איז א סייעתא לכאורה ווי רשי ווייל כלל ישראל איז דער וואס איז געווארן exposed. okay, יעצט וואס מיינט בהתנדב עם? בהתנדב עם רעדט פון די ישועה שוין. פיין. איז זאגט רשי בהתנדב עם מיינט ווען מ'האט תשובה געטון, ברוך השם דאס האט געברענגט א נצחון. אזוי לערנט רשי. beautiful. יעצט זעט מען ווי אזוי מ'נעמט א פסוק, חומש מיט רשי. רשי האט א פראבלעם, די ווארט פרעה מאכט נישט קיין sense. ס'מיינט נישט פורעניות, ווייל דער ווארט איז נישט לשון קודש. זאגט רשי ס'מיינט exposed. beautiful. אז ווען כלל ישראל איז געווארן exposed, פארוואס זענען זיי געווארן exposed? ווייל זיי האבן געזינדיגט, איז וואס איז געשען? איז געווען צרות, און וואס איז געשען ווען עס איז געווען צרות בהתנדב עם, האבן מיר תשובה געטון, ברוך השם דאס האט געברענגט א נצחון. רוב מפרשים לערנען, אבער פרעות בישראל מען הייבט אן גלייך פון די פון די נצחון. בפרוע פרעות בישראל ווען דער אייבערשטער האט זיך נוקם געווען פאר כלל ישראל'ס וועגן, ווען דער אייבערשטער האט געברענגט פורעניות אויף די גוים, אזוי ווי דער רדק זאגט אז די תרגום פון נקום נקמת ישראל איז, איז איספרא פורענותא, איז ממילא דאס איז א נקמה, איז בפרעות פרעות בישראל מיינט, ווען די אייבערשטער האט זיך נוקם געווען פאר כלל ישראל'ס וועגן איז דעמאלטס בהתנדב עם, ווען די עם, ווען כלל ישראל האט זיך האט זיך אוועק געשטעלט דא צו קומען צו fight ן פאר פאר כלל ישראל'ס וועגן, איז בהתנדב עם ברוך השם, ברוך השם בעצם, ברוך השם איז נישט קיין המשך פון וואס מען האט געזאגט ביז יעצט, ברוך השם איז א איז איז א איז. זי רופט צום עולם אז מ'זאל זינגען שירה. ס'איז אזוי ווי אין שירת הים איז דא אז יש משהו נייעס אז יש דאס שם יום ליימער שירה השם קודש זרח ורם ים. יא? שירה להשם. פיין. וואס וויל איך פון דארט? אה, ניין, ניין, so ס'איז דא אסאך מאל, אזוי ווי מ'זעט אין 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 הלל, יא? סתם, לאמיר עס איינמאל פאר אלעמאל אביסל אוועקשטעלן. הלל איז דא זייער א funny זאך. ביי הודי זאגט מען הודי און מ'זאגט די נעקסטע פסוק, מ'זאגט הודי און מ'זאגט די נעקסטע פסוק, נאכדעם זאגט מען הודי און מ'בלייבט הענגען, יא? וואס איז די וואס איז די וואס איז די מעשה דארט ביי הלל? סתם, פשוט דאס, מ'דארף פארשטיין וואס מ'טוט. איז בעצם הוד הלל קומט צו זאגן צוזאמען מיט די עולם, פשט איז די בעל די בעל תפילה איז מקריא הלל פארן עולם, און די עולם איז יוצא הלל מיט מיט די בעל תפילה, און ווי שטייט אין ירושלמי מען ענטפערט, יא so ס'איז בעצם א two way א two way א two way conversation, הלל הלל הגדול למשל איז ממש אזוי, right? ווייל ווייל די די חזן זאגט הודו לה' כי טוב, דאן זאגט כי לעולם חסדו, יא יא הודו לאלהי העולם כי לעולם חסדו, לאדון אדונים כי לעולם חסדו, יא די עולם ענטפערט כי לעולם חסדו. און הלל בעצם קומט אויך אזוי, און דאס איז א לאנגע שמועס, איך וויל נישט אריין אין אלע details, אבער ביי הודי איז עס ממש אזוי, די בעל תפילה זאגט פאר די עולם, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, וואס זאגט די עולם? הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, און ער זאגט, יאמרו ישראל כי לעולם חסדו, זאל ישראל זאגן כי לעולם חסדו, וואס דארף ישראל ענטפערן? הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, יאמרו בית אהרן כי לעולם חסדו, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, מען וואלט נישט געדארפט זאגן יאמרו ישראל מיט אלע זאכן, עס קומט נישט אריין, ער דארף עס פארזאגן. למעשה, אונז זעמיר נישט יוצא הלל מיט די בעל תפילה, ממילא זאגן מיר אונז ביידע, מ'זאגט עס שטיל, ס'איז ביי אנעים זמירות דארף מען זאגן ביידע און ס'ווערט צומישט די גאנצע עולם, דאס איז בעצם די ווי אזוי אונז זעמיר אנגעקומען צו די current situation. so די original הלל וויאזוי ס'קומט אויס, וויאזוי ס'איז געווען, איז געווען אז די די בעל תפילה האט געזאגט אזוי, הללויה. האט דער עולם געזאגט הללויה. הללו עבדי השם, דער עולם געענטפערט הללויה. הללו השם השם, הללויה. ישם השם מבורך, הללויה. מעתה ועד עולם, הללויה. 123 מאל כמנין שנותיו של אהרן, אזוי ווי שטייט אין ירושלמי פסחים. דאס איז געווען די, אזוי האט מען געליינט, אזוי האט מען געזאגט הלל ביז מ'איז אנגעקומען צו הודו. so 123 times ביז מ'איז אנגעקומען צו הודו, פון הודו האט מען געזאגט הודו להשם כי טוב וחסדו, פון דארט ביז סוף הלל. anyway, איז יעצט, בעצם ווען זי זינגט א שירה, זאגט זי אזוי, בפרוע פרעות בישראל ונדב עם, ברכי ברכי השם, זאג, זי engage ט די מענטשן וואס זי רעדט צו, right? זי רעדט צו מענטשן דארט, און זי זאגט זיי, ברכי השם! so זי relate צו זיי, און דאס איז א זאך וואס מען זעט אסאך מאל אין תהלים, אז מען דארף משים לב זיין דערצו, אסאך מאל אין תהלים די משורר רופט צו די עולם און ער engage ט זיי אין זייער שירה, און דאס איז אן אינטערעסאנטע זאך אז אין תהלים איז עס זייער גרינג צו identify ען די קאפיטלעך, און איך ווייס נישט צו מען גייט anything אניאגן אבער ס'איז סתם זייער, ס'איז דא א געוויסע template אין תהלים וואס גייט אזוי, די די משורר זאגט א statement אז מען דארף דאנקן די אייבערשטער, און ער רופט צו די עולם, דאנקטס מיט מיך אדער עטס זאלטס דאנקן צו די אייבערשטער, און איך וועל מסביר זיין פארוואס. יא, א דוגמא פון דעם, לכי, ער רעדט צו איינעם, לכי, עטס גייטס, לכי, צוזאמען מיט מיך, יא, נרננה לה', נריעה לצור ישענו. יא, נקדמה לפניו בתודה, מען גייט אהין, בזמירות נריע לו, פארוואס? כי אדוני מלך הגוים. און נאכדעם הייבט ער אן, ער גייט אריין אין די zone, פיין. מזמור לתודה, מזמור לתודה. פיין, דאס לאמיר לייגן אין די זייט. הריעו לה' כל הארץ, יא, ער רופט אויס צו אנדערע, הריעו, עבדו השם זיך באמען, פארוואס? כי הוא אלהים יסוד ומדבר גם זמרים יסוד. הללויה, הללו עבדי השם. יא, ער רופט צו די עבדי השם. הללו עבדי השם, יהי שם השם. ווי די כי דארט? נישטא קיין כי. וואס הוידע די? כי גאר, זייער גוט. הללו שם כגוים, רעדט ער צו די גוים. הללו שם כל גוים. פארוואס? כ'וועל זאגן פארוואס. עס איז זעהן צו אייביג ווען ער רופט א צווייטן, ווען ער פרובירט ער רעדט צו א צווייטן, זאגט ער, ער רופט זיי, so ער דארף דיך מסביר זיין וואס ער וויל פון זייער לעבן האבן, זאגט ער זיי, הודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו, בעצם הודו לה' כי טוב, די כי טוב און די כי לעולם חסדו זענען צוויי אנדערע קי'ס, אבער על כל פנים, איז דאס איז א, דאס איז א, איז א א template וואס צענדליגע קאפיטלעך אין תהלים האבן די זעלבע סיסטעם, ער רופט צו דעם עולם, רבותי, לאמיר זינגען, לאמיר דאנקען, לאמיר לויבן, און איך וועל ענק זאגן פארוואס, און נאכדעם איז גייט מען אדורך די סוגיא וואס יעדע קאפיטל דאנקט פאר, יעדע קאפיטל לויבט, פיין. anyway, אבער די ברכי השם איז ווען די משורר דרייט זיך צום עולם און engage ט די עולם אין וואס ער טוט, איך גיי דא זינגען, אבער איך וויל נישט דא זינגען אליין, ברכי השם! so ס'קען גאר זיין אז ווען אירע, זי וויל דא אז די עולם זאל זאגן ברכי השם אויך, right? שמעו מלכים האזינו אוזנים, איך ווייס נישט, דו קענסט פרובירן אריינצולייגן די ברכי השם, ווייל מ'גייט זען שפעטער קומט נאכאמאל אריין די ברכי השם. anyway, so ברכי השם איז, אז זי זאגט אזוי, בפרוע פרעות בישראל, ווען די אייבערשטער האט זיך נוקם געווען פאר כלל ישראל'ס וועגן, בהתנדב עם, און ס'איז געווען דורך דעם וואס, so די אייבערשטער האט דא געוויזן א געוואלדיגע ישועה, דורך די עולם וואס איז בהתנדב עם, דורך די עם וואס האט זיך מתנדב געווען זיך מוסר נפש צו זיין, צו fight ן פאר כלל ישראל'ס וועגן, ברכי השם, די עולם זאל דאנקן פאר די גרויסע ישועה וואס איז געווען דעמאלסט. שמעו מלכים. האזינו אוזנים. הערטס אלע princes און אלע קעניגן, אלע royalty, די גאנצע וועלט, יעדער פון פון גרויס ביז קליין, יעדער זאל הערן, אז אנכי לה' אנכי אשירה. יעצט דא דא again ס'איז א שירה. מ'קען פרובירן אפצולערנען וואס מיינט אנכי לה' וואס מיינט אנכי אשירה. אבער לכאורה די פשוט'ע טייטש פון די statement איז אנכי לה' אשירה. יא, איך גיי זינגען צום אייבערשטן. אזמר לה' אלהי ישראל. אבער די אמת איז, מ'קען אויך, you can break it apart, right? אנכי לה' אנכי אשירה. איך בין פאר'ן אייבערשטן און וועגן דעם גיי איך זינגען צום אייבערשטן. פשט איז אז איינער אנדערש וואס איז בראש, איינער אנדערש וואס האט היינט, meaning אזוי, טראכט פון anyone else וואס האט געוואנען אזא גרויסע decisive מלחמה, א מלחמה וואס האט completely גע change ט די trajectory פון זייער פאלק, זיי שרייבן glory צו זיך אליינס, צו זייער prowess, צו זייערע צו זייער technology, צו זייער maneuvers, יא מענטשן glorify ען זיך אליינס. א איד גלאר, אנכי לה' אנכי אשירה. אזא מיין לה' אלהי ישראל. השם, בצאתך משעיר, ווען דו ביסט ארויס פון שעיר, בצעדך, ווען דו ביסט געגאנגען משדה אדום, ארץ רעשה, די וועלט האט געציטערט. גם שמים נטפו, אזוי ווי די וועלט בעצם, לכאורה די ארץ רעשה איז something like a earthquake, איז פארוואס? ווייל. אין א מקום ווי ס'איז דא התגלות השם, איז די גאנצע זאך טרייסלט, יא, ס'בלייבט נישט indifferent, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת, right? ווען א מענטש גייט אויף די וועלט און א מענטש קומט און גייט, הארץ לעולם עומדת, די וועלט איז indifferent צו דעם אז דו ביסט געבוירן און דו ביסט געשטארבן, דו האסט געמאכט א מיליאן דאלער, האסט פארלוירן א מיליאן דאלער, די ערד אונטער דיין הויז וואס מ'האט פריער נעכטן אוועקגענומען, care סט נישט און ווייסט נישט צו דו ביסט געבוירן אדער דו ביסט געשטארבן, right? דאס איז בעצם די גאנצע depression פון אנהייב קהלת, אז די גאנצע מציאות אין די וועלט איז indifferent צו דיין עקזיסטענץ בכלל, און צו any change וואס דו גייסט potentially מאכן אין דיין לעבן, ס'איז אלץ פאר גארנישט. אבער דאס איז ווייל דו ביסט א מענטש. אבער די אייבערשטער, ווען די אייבערשטער קומט אן און איז דא התגלות השם, ווען ס'איז בצאתך משדה אדום איז הבל ארץ רעשה, גם שמים נטפו, גם עבים, by the way די גם גם, again, מ'דארף דא אביסל אריינגיין אין די mode פון א שירה, ווען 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 א שירה בויט אויף momentum, right? ער נעמט איין image און און ער ברענגט א צווייטע און ער slightly טוישט עס און ער מאכט עס מער colorful און ער develop ט א picture און ער develop ט אן idea, און מ'זעט, און די וועג פון עס טון איז דורך repetitive ווערטער, ideas, און דאס איז זען, עס זען דא שוין אין דער פסוק אין אפאר וועגן, יא, ערשטנס, יא דו פארשטייסט בצאתך משעיר בצאתך משדה אדום, פארשטייט זיך שעיר און אדום זענען די זעלבע פלאץ, אבער יא, so ס'דא א בצאתך, און נאכדעם בצאתך איז ווען די אייבערשטער גייט ארויס, יא, בצאתך איז ווען די אייבערשטער גייט בפועל, איז וואס איז ארץ רעשה, גם שמים נטפו, גם עבים נטפו מים. so די נטפו נטפו די גם וגם, יא, so ס'איז מ'באקומט דא א imagery אז די גאנצע וועלט ציטערט, און ווען ס'ציטערט, ווען די ערד ציטערט איז דא א רעש, און ווען די הימל ציטערט איז דא רעגן. און איז די פארוואס ציטערט די גאנצע וועלט? ווייל ס'דא התגלות השכינה, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער האט arrived, right? פארוואס איז די אייבערשטער arrived? ווער, ווי, ווען, וואס רעדט זי פון בכלל? ווארט א מינוט, לאמיר ענדיגן די פסוק. הרים נזלו, די בערג האבן אדער געציטערט אדער גערינען וואסער, meaning ס'האט גערינען אזוי ווי streams, צו פון די רעגן, צו פון די streams וואס זענען דא ארום די בערג, אדער די עצם בערג זענען צעגאנגען, יא נזלו קען אפשר מיינען אז די בערג זענען צעגאנגען, אפשר איז דא א געוויסע imagery פון א volcano אפשר, איך מוז נישט זיין, פשטות נישט, איז הרים נזלו מפני השם, אה, פירט אויס יעצט, מפני השם, זה סיני. מפני השם אלהי ישראל. וואס הייסט זה סיני? זי רעדט פון הר סיני? ווען איז די צייט פון סיני? אה, so דאס איז אזוי. so ס'קען זיין אז מ'רעדט דא פון מתן תורה. אזוי ווי זה סיני. און מ'רעדט דא פון די התגלות השם אזוי ווי מיר זעהן מיר אין די פסוקים. יעצט, פונקט די imagery איז נישט דא אין שמות ביי ווען מ' describe ט מתן תורה און דברים. אבער, again, מ'add דא געוויסע זאכן וואס דו קענסט אליין פילן די blanks. מ'ווייסט אז ס'איז געווען, מ'ווייסט אז ס'איז געדונערט און געבליצט ביי מתן תורה. איז עס נישט דאס אז עס האט אויך גערעגנט, און מען ווייסט ארץ רעשה שטימט זייער שטארק, עס איז ממש געווען ויחרד כל העם. אז וואס? ער רעדט פון מתן תורה? אדער יענץ קען מען אויך טייטשן אז ער רעדט נישט פון מתן תורה? ער איז unsurprised. ער איז unsurprised. אה, so דארט איז אזוי. איז א גרויסע מחלוקת. די מחלוקת איז אזוי. מחלוקת איז אזוי. איין מהלך דא איז אז מ'רעדט פון מתן תורה. ווי קומט אריין צו רעדן פון מתן תורה דא? אז מ'רעדט פון התגלות השם. היות היינט דא אויך איז געווען התגלות השם ביי די מלחמה וואס זי האט געהאט מיט סיסרא, איז רעדט מען דא בעצם פון די אייבערשטער'ס הנהגה. יעצט ס'קען זיין יעצט, ס'גייט זיך זייער שטארק ווענדן ווי אזוי מ'גייט נעמען די momentum פון די שירה. ס'קען זיין מ'הייבט אן פון כלל די beginning, כלל ישראל'ס beautiful past, אז ס'איז געווען התגלות השכינה און ס'האט געציטערט און ס'האט די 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 ערד האט געציטערט און די הימל האט געציטערט, עס איז געווען התגלות השם, גם שמים נטפו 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 יא נזלו, אלעס אלעס גיסט אלעס צעגייט אלעס אלץ ציטערט, פארוואס זה סיני? מען רעדט דא פון הר סיני פון מתן תורה, פארוואס? מפני השם אלהי ישראל ווייל די אייבערשטער האט זיך מגלה געווען. און וואס איז געשען נאכדעם? by the way, לאמיר לאמיר גיין א מינוט מיט דעם מהלך, איז דעמאלטס בימי שמגר בן ענות בימי יעל, אז בימי שמגר, די זענען די שופטים זענען געווען פאר מיך, חדלו ארחות, איז איז מען האט נישט געקענט גיין אין די גאס, מען האט נישט געקענט גיין אויף די וועג, איז די ארחות זענען די אויסגעטרויטענע מהלכים וואס מענטשן פלעגן גיין פון שטאט צו שטאט, דאס האט מען שוין נישט געקענט גיין, so imagine א situation ווי מען איז געגאנגען, יעצט דו מאכסט א funny face, again, ס'איז א שירה, איך גיי דיך נישט, איך גיי דיך נישט זאגן, יא די געדאנק פון א שירה איז אז איך גיי דיך לאזן אריינפילן די blanks אליין און און creatively נישט, יא, ס'איז נישט prose, יא, ווען ווען איך פארצייל דיך א מעשה אין א book דארף איך דיך זאגן יעדע פרט. יא, אבער ווען א שירה לאזט זיך להדיא gaps, אזוי זאלסטו קענען אליין, יעצט אויב מען הייבט אן exhibit A איז מתן תורה, אין מתן תורה רעדט מען אז די וועלט האט געציטערט געדונערט און געבליט מפני השם אלהי ישראל, exhibit B איז fast forward 100 יאר נאך מתן תורה, דעמאלטס איז אפשר 200 יאר נאך מתן תורה, איז דעמאלטס איז עס כלל ישראל איז completely helpless, די אייבערשטער איז נישט דא, די אייבערשטער האט ארויסגעטשעקט. יעצט פארוואס די אייבערשטער האט ארויסגעשיקט מען דארף זען א מינוט, אבער די אייבערשטער איז געווען אזוי present, און ווען די אייבערשטער איז געווען present האט די וועלט אזוי געציטערט, שטעל דיך פאר איינער זאל הייבן א האנט אויף א איד. ווען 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 אונז זעמער אין א מצב פון גם שמים נטפו וגם ארץ דאס, right? און וואס איז געווען בימי בימי שמגר בן ענת בימי יעל חדלו הרוחות, מען האט נישט געקענט גיין. והולכי נתיבות, און די וואס האבן געדארפט גיין אויף די וועגן, ילכו רכות עקלקלות, זיי האבן געדארפט גיין קרומע וועגן, אומוועגן, און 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 יא, מען האט געדארפט גיין אנשטאטס גיין א נארמאלע וועג, וואס איז די בעסטע וועג צו גיין קיין מירון? די בעסטע וועג פון גיין קיין מירון איז גיין straight אראפ די center פון ארץ ישראל, דאס איז די בעסטע וועג, ס'איז דא א highway וואס בעצם גייט, די פראבלעם איז מען קען נישט גיין דארט, פארוואס קען מען נישט גיין דארט? ווייל ס'גייט אדורך דזשענין, און מען קען נישט דורך פארן דזשענין, יא דאס מיינט די עקלקלות, גייט מען מיט די בקעה, בעצם ס'קומט נישט אזוי, מ'וואלט נישט געדארפט, מ'וואלט געדארפט קענען אדורכגיין גראד, אדורכשניידן שכם, דזשענין, גיין ארויפשניידן ביז ארויף ביז ארויף straight. יעצט וואס געשעט ווען מ'קען נישט? איז ילכו רכות עקלקלות דארף מען גיין, און דאס איז בעצם וואס איז געשען, די situation וואס זי describe ט דא איז, און וועגן דעם חדלו פרזים בישראל, און וואס חדלו, וואס איז געשען? אז אז די פרזון, אז די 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 פרזון מיינט, פרזות תשב ירושלים, אזוי ווי שטייט אין זכריה, אדער על כן היהודים הפרוזים יש ברי הפרזות, right? פרוזים איז ווען מענטשן, מען לעבט פריי, מען לעבט אינדרויסן אן קיין חומות, מען לעבט אויסגעשפרייט, יא מען איז אויסגעשפרייט, פרזות תשב ירושלים איז בעצם ווען מען דארף נישט קיין חומה, מען לעבט אינגאנצן אויסגעשפרייט, מען האט נישט קיין דאגה פון קיין שונאים, און יעדער קען גיין און קומען ווי מען וויל און ווי מען איז דאס. דאס, די אלע ישובים וואס זענען געווען פארדעם, האבן זיך אלע חדלו, פארוואס? ווייל היות ס'איז נישטא קיין נארמאלע וועגן, און מ'קען נישט גיין פון פלאץ צו פלאץ, ווייל ס'איז מ'האט מורא פון די גוים וואס ווארפן שטיינער און וואס ווארפן missiles און וואס ווארפן whatever זיי ווארפן אויף אלע מענטשן וואס גייען אדורך, און ממילא automatically די מושבים גייען נישט האבן מענטשן וואס זאלן נעמען goods, און גיין קיינער וויל נישט וואוינען דארט, עס איז dangerous, און וואס געשעט? די אלע די אלע ישובים מאכן זיך צו, יא ס'שטארבט אויס, ס'איז חדלו. חדלו פרזים בישראל חדלו, עד שקמתי דבורה שקמתי אם בישראל. יעצט ביז וואס? יעצט שקמתי, די שאלה איז צו ס'מיינט שקמתי. צו זאגן ס'מיינט שקמתי איז אביסל א פראבלעם. ווייל די שין אלס א קיצור פון אשר איז כמעט נישט דא אין תנך. דאס וואס אונז זעמער צוגעוואוינט אז מען טראכט בכלל נישט קיין צוויי מאל אז יעצט ניין דאס איז שוין דא בעצם, ס'איז שוין דא אין תנך, ס'איז דא אין שיר השירים, און און אין אנדערע פלעצער אויך אין תהלים, אבער אבער אין תנך נישט דא קיין סאך. ס'איז ממש, מען רעדט נישט אזוי, די ווארט איז אשר, יא? אה! so אויב ס'האט exist, so ס'דא קען זיין, יעצט אזוי, ווען דער פסוק איז א גלאטע פסוק איז איין זאך, די פראבלעם איז, צו זאגן אזוי בימי שמגר בימי יעל, וואס איז סתם אינטערעסאנט, יעל איז א שופטת? ווער איז זי בכלל? יעל איז די וואס איז אריינגעקומען קלאטש, די די בכלל נישט קיין אידענע, אשת חבר הקיני, וואס זי איז א ally פאר כלל ישראל, יעצט סיסרא פארשטייט זיך, זיי זענען מענטשן וואס שפילן ביידע זייטן, אבער למעשה זיי זענען אריינגעקומען און זי האט געברענגט די גרויסע ישועה, איז בימי יעל אבער, שאלה פארוואס מען זאל רעדן פון איר בכלל, קען זיין זי האט געוואלט געבן א shout out, יא? so מען האט געוואלט געבן א shout out, און זי גייט באקומען נאך א shout out שפעטער. יא, תבורך מנשים, תבורך מנשים באוהל. וואס? דער ביד איש ווייסט מען נישט פון וועם מען רעדט דארט. אבער דא איז עס א קריטיק. יא? דא איז עס בימי שמגר בן ענת, און בימי יעל איז חדלו הרוחות. די מצב האט נישט געטויגט. פיין, מען האט איר געגעבן א shout out. קען זיין זי האט אויך געהאט א געוויסע position of power, יש לעיין בזה. על כל פנים, אבער וואס געשעט? זי trash ט זיי, יא? זי זאגט אז און נישט trash, א שטארקע ווארט, אבער זי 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 זאגט אזוי, ווען זיי זענען געווען אין טשארדזש איז געווען צרות, אה, שקמתי ביז שקמתי דבורה, יא שקמתי דבורה, ביז דבורה האט זיך אויפגעשטעלט, שקמתי אם בישראל, און זי איז געווען א אם בישראל, יא זי איז געווען בעצם, יא, ווען מען זאגט אויף אויף יוסף, אז דאס איז, הייסט ער איז א אב לכל מצרים, right? יעצט וואס זאגט מען אויף דבורה? אז זי איז א אם בישראל, right? so, so ביז שקמתי דבורה שקמתי אם בישראל. יעצט, so כ'האב געזען איינער שרייבן, אינטערעסאנטע נקודה, יעצט רשי זאגט, רשי זאגט, רשי זאגט נישט, כ'האב געמיינט רשי זאגט, so רשי זאגט נישט, so ווער זאגט? ניין, so נישט רשי נישט רדק, ווער יא? כ'האב געזען ס'איז א חזל, חזל זאגן ווי האב איך עס געזען? ווי האב איך דאס געזען? אה, ווייל רשי ברענגט זאגט עס יא, וואס זאגט דריי ח, אוודאי זאגט עס רשי. רשי זאגט שפעטער, וועגן דעם האב איך נישט געקענט טרעפן. רשי זאגט שפעטער ורבותינו אמרו, עורי עורי דבורה. אז basically חזל האבן גרויסע טענות אויף דבורה פאר זאגן די פסוק, ווייל מען טרעפט נישט אזא זאך איינער זאל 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 זיך glorify ען, זיכער נישט אויף יענעמס חשבון, זיכער נישט א דבורה, א שופטת, א נביאה, ס'איז זייער א שווערע זאך. על כל פנים, חזל זאגן שוין אז ס'איז דא א קריטיק אויף דבורה אין דעם, אבער ס'קען זיין דאס איז סתם א, מ'זעט, נעם א דוגמא רות, וואס איז אין די תקופה, איז אין רות, זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, אז אין פרק ג' דארט, ווען נעמי, נעמי זאגט פאר רות וואס צו טון, שטייט וסכת, זי זאל זיך, איז אלע זאכן דארט, זעהן ס'דא א קרי מיט א כתיב, די קרי, די כתיב איז מיט א יוד און די קרי איז אן א יוד. אז א direct זאגן פאר א מענטש, ס'קען זיין, so מ'זעהט אז אין יענע צייט איז כמובן געווען נוהג, שפעטער די קרי האט עס אוועקגענומען די יוד ווייל ס'איז confusing, ווייל אין יענע צייטן האט מען שוין נישט גערעדט אזוי, meaning אזוי ווי ס'האט געמאכט sense על כל פנים אין תקופת השופטים, אין ספר, דאס זאג איך סתם אזוי, איך האב עס נישט געזען ערגעץ, איך זאג דיר סתם וואס איך טראכט. אין רות זעסטו ווי מיין תנך, ס'איז דארט מסתם, קענסט מיך עס געבן? איז, ס'שטייט דארט אזוי, ס'שטייט אז שיר השירים, okay דאס. ניין, דא. ס'שטייט אזוי. ס'דא א bunch פון קריזינג ס'שטייט אזוי. יא, ורחצת וסכת ושמת שמלותיך, שטייט ושמלותיכי, יא? ניין, שטייט ושמת שמלותיך, ניין, שטייט ושמת שמלותיך, וירדתי הגורן שטייט, יא? און נאכדעם שטייט ושכבתי, יא? meaning, גלית מרגלותיו ושכבתי. so דו זעהסט אז ס'איז געמאכט sense צו זאגן ווען דו רעדסט צו יענעם מיט א איד, יעצט מ'האט אוועקגענומען די איד eventually, so ס'קען זיין שקמתי דארף מען נישט ליינען אז זי רעדט וועגן זיך, אז קען זיין דאס איז די part וואס ברק זאגט, יא, ס'שטייט דאך ותשר יא ותשר דבורה וברק בן אבינועם, so די part וואס מ'רעדט וועגן דבורה קען זיין אז ברק זאגט אויף איר, יא, אז כל בנים זכר דבורה, עד שקמת דבורה, שקמת אם בישראל, meaning מ'דארף עס ליינען, עס איז נישט דא, איך זאג נישט דא א קרי מיט א כתיב ווייל ס'איז נישט דא, די קרי מיט די כתיב איז ביידע שקמתי, אבער איך זאג נאר אז מ'קען עס ליינען בעצם אז אז ברק זאגט שקמת דבורה שקמת אם בישראל, און אויב דאס איז אויב קענסטו אזוי ליינען וועסטו זאגן אז עורי עורי דבורה וואס גייט שטיין באלד אין פסוק י"ב איז ווידער ברק זאגט דארט עורי עורי דבורה עורי עורי דברי שיר יא בעצם אז again מען רעדט צו דבורה און מען זעט אפאר מאל אין די פסוקים איז מען מייחס צו דבורה אין third person עס קוקט נאכאמאל אין פסוק ט"ו ושרי ביששכר עם דבורה ויששכר ב כמה so מען זעט אז ס'איז דא כמה וכמה מקומות אין די שירה אז מען רעדט וועגן דבורה אין third person יעצט איז completely acceptable אין א שירה אז א מענטש זאל רעדן וועגן זיך אין third person no problem. און ווען נישט זי זאגט דא שקמתי אם בישראל וואלט איך וואלט איך נישט געזאגט אז די אנדערע פלעצער דארט איז איז א third person. נאר היות ס'איז אזוי אומגעשמאק צו זאגן אז זי glorify ט זיך אזוי especially אויף יענעמ'ס חשבון, אז אלץ איז געווען צרות עד שקמתי דבורה עד שקמתי אם בישראל, זייער נישט געשמאק צו זאגן. די שין שטימט אביסל בעסער מיין איך אויב ס'איז אן די י'. קען זיין. אונז האבן מנין שוין? okay. יעצט, again, אונז גיימיר אלע מיט איין מהלך, דערווייל, איך וויל נאך צוריק דרייען א אנדערע מהלך, אבער לאמיר גיין ווייטער. so again, וואס describe ט זי דא? זי describe ט exhibit A איז השם בצדך, יעצט די שאלה איז וואס איז די משמעות אין מתן תורה אז די אייבערשטער קומט פון שעיר? וואס האט די אייבערשטער צו זוכן אין שעיר ביי מתן תורה? פארוואס איז די אייבערשטער ארויסגעקומען פון שעיר? זייער אינטערעסאנטע זאך, פארוואס איז די אייבערשטער געקומען פון שעיר צו מתן תורה? איז איך ווייס, איך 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 דאס ווייס איך. די שאלה איז פארוואס. so, again, so די די קשיא איז וואס חזל קומען פארענטפערן ווען זיי זאגן אז די אייבערשטער איז געגאנגען געבן עשו די תורה. די חזל האבן די קשיא, וואס זוכט די אייבערשטער אין שעיר? השם הופיע מהר פארן, וואס זוכט ער אין הר פארן? איך מיין ווער ווערט דיך אהינגענומען? איך טראכט יעצט אז אויב די שכינה איז אין ארץ ישראל בדרך כלל, און ס'דארף גיין פון דארט קיין, יא בדרך כלל די השראת השכינה איז אין איז אין ארץ ישראל, איז די השראת השכינה זאל ארויסגיין פון הר המוריה, פון הר השם, פון ארץ ישראל, whatever ס'איז, אנצוקומען צו די מדבר, אפשר אזוי ווי די כלל ישראל איז אדורכגעגאנגען שעיר, אנצוקומען די natural וועג אנצוקומען צו סיני, פון ארץ ישראל איז דורך שעיר, עס קען זיין די אייבערשטער גייט אדורך שעיר אראפ south קיין סיני. על פי פשט, אבער כמובן whatever די case איז, די אייבערשטער איז מתגלה. Exhibit A איז התגלות השם ביי מתן תורה. די וועלט ציטערט. Exhibit B איז בימי שמגר און יעל, ווען מען קען נישט גיין אין די גאס. מען קען נישט גיין אין די גאס און וועגן דעם דארף מען גיין דורך אורחות עקלקלות, און מען גייט דורך עקלקלות וואס געשעהט איז חדלו פרזים בישראל איז completely, ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך אז די וועג סיסטעם change ט ווי אזוי די ישובים זענען, עס האט א tremendous domino effect אויף די גאנצע די גאנצע וועג ווי אזוי אידן זענען אין ארץ ישראל. מען קען נישט לעבן אין אונזער אייגענע לאנד, די ישובים מאכן זיך צו און עס איז א חורבן נורא. ביז די דבורה'ס צייטן, אבער יעצט לאמיר צוריק ארום גיין, יעצט בין איך דיר מסביר פארוואס איז דאס אלעס געשען, ווי אזוי קען זיין א מציאות אז ס'זאל זיין אזא התגלות השכינה און די גאנצע וועלט זאל ציטערן פאר די פאר די פאר די התגלות השם און מ'זאל א איד זאל נישט קענען גיין אין די גאס, ווייל יבחר אלהים חדשים. אה! מ'האט זיך געטראפן אלהים חדשים, די אלהים פון מתן תורה איז נישט גוט געווען, איז נישט געווען גענוג, יבחר אלהים חדשים, אה איז לחם שרים, אה זייער גוט, אויב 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 דו האסט דיך געטראפן אלהים חדשים, איז די result גייט זיין איז יעצט גייסטו דארפן האבן מלחמות בשערים, יא דו וועסט דארפן defend ן דיינע שטעט, אפילו דאס אפילו נישט, דאס איז שוין די שטעט וואס איז דא א שער, דאס איז שוין נישט די פרזון, די פרזון איז שוין נישט דא בכלל, אבער ווען ווען דו גייסט אויב יבחר אלהים חדשים, דאס ברענגט צו אז די dire consequence איז נישט נאר מען קען נישט גיין, נישט נאר די פרזון מאכט זיך צו, נאר אפילו אין די שערים פון די באפעסטיגטע שטעט און פון די אידישע שטעט, איז דארט וועסטו דארפן זיך מאכן מלחמות. און מגן אם יראה ורומח בארבעים אלף בישראל, און אפילו אין מ'איז געווען אזוי helpless און אזוי defenseless אז אפילו אין ארבעים אלף בישראל וועסטו נישט טרעפן קיין קיין מגן ורומח, זענען completely defenseless, completely vulnerable, זיי האבן נישט קיין chance, עס איז צרות ווי א בארג פון קאפ עס וויסט פארוואס? ווייל יבחר אלהים חדשים. יעצט again, ס'איז דא. עס איז דא 18 אנדערע מהלכים ווי מען קען לערנען די פסוקים. בעיקר, די איין, די alternative מהלך איז, אז לאמיר צוריק גיין, מען גייט שוין ענדיגן פאר די אלע וואס זענען געקומען צו מעריב, אז די אנדערע, די alternative מהלך איז, אז השם בצאתכם ממצרים, אזוי לערנט אבן עזרא, סיי דא, סיי אין תהלים, אז מען רעדט נישט וועגן מתן תורה בכלל, מען רעדט דא וועגן די אייבערשטער ארויסגיין אויף די מלחמה. און די התגלות השם דא איז אז אין אמת איז אין א געוויסע sense ס'קען זיין יעצט די שאלה איז וואס מיינט סיני, סיני קען מיינען א association זאך אז יעדע מאל ס'איז דא התגלות השכינה especially אויף א בארג right איז די לעצטע מאל מ'האט געזען א בארג וואס האט געדונערט און געבליצט און ס'איז געווען די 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 התגלות השם איז געווען טאקע אזוי ווי ביי מתן תורה וועגן דעם יעדע בארג וואס איז דא אויף דעם התגלות השכינה גייט הייסן סיני. אבער וויאזוי לערנט אבן עזרא? גיב מיך א second, די אבן עזרא איז נישט דא, די אבן עזרא איז אין תהלים. און יא, יא, אזוי לערנט, אזוי ברענגט דער רד"ק, די גאנצע זאך רעדט דא וועגן די מלחמה, און די, יעצט פארוואס רעדט מען בצאתכם משעיר, ווייל ער זאגט אזוי, אזוי ווי, אזוי ווי בצאת, זי, יעצט again, ס'איז אביסל לענגער, ווייל זי זאגט אזוי אז, אזוי ווי די, פשט, זי נעמט scenes פון פארשידענע previous פלעצער ווי ס'איז געווען התגלות השכינה, צו איז דאס די מלחמות וואס איז געווען אין שעיר וואס כלל ישראל האט געהאט דארט בשעיר, אדער צו ס'איז געווען ביי הר סיני, whatever ס'איז, אבער די מצב וואס זי describe ט פון די הרים נטפו רעדט זי פון יעצט, רעדט זי פון די מלחמה, אז יעצט ביי אונזערע מלחמה יעצט איז געווען האט געדונערט און געבליצט און ס'איז הרים אזוי ווי דעמאלטס. השם בצאתכם משעיר רעדט פון היינט. די אייבערשטער קומט ארויס פון שעיר, פארוואס איז די אייבערשטער אין שעיר לכתחילה? ווייל די לעצטע מלחמה זעט זיך אויס האט מען איז איז האט מען געזען די אייבערשטער אין שעיר, אדער ביי גרויסע אנדערע מלחמות האט מען געזען אז די אייבערשטער קומט פון דארט, פון די לעצטע מאל וואס מען האט געהאט א גרויסע התגלות השם ביי מלחמה, איז די אייבערשטער געקומען פון דארט אהער. איז דא יעצט היינט צו אונזערע מלחמה. על כל פנים, און אויב אזוי גייט זיין די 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 טייטש פון די פסוקים אזוי, אז בצאתכם משעיר, און הרים נזלו מפני השם זה סיני מפני השם אלהי ישראל, דאס איז אלץ געווען היינט דא ביי אונז, וואס אונז we beheld די געוואלדיגע התגלות השם, ממש אז יעדע אז הר תבור איז ממש הר סיני two point o. און נאכדעם pause, וויאזוי איז מען אנגעקומען, פארוואס האט מען געדארפט בכלל צוקומען צו אזא מצב פון אזא מלחמה יעצט, ווייל דריי מיר צוריק די זייגער, און וויאזוי מ'איז צוגעקומען צו די situation, און אם ירצה השם וועט ממשיך זיין, ווען וועט מען ממשיך זיין, ממשיך זיין די שיעור.